malah mengajariku agar menambah kata-kata, agar bisa dikurangi, dan sebagian dari kata-kata masuk ke kantong celana. Pernah belajar untuk menambah semen dan besi dengan komposisi yang pasti, agar kau kuat berdiri, tapi kau malah mengajariku memahat semen dan besi. Gedung pun ambruk dengan sedih. Banyak orang asing yang datang ke Kuala Lumpur kecewa. Mereka sudah belajar bahasa Indonesia atau bahasa Melayu, tapi di sana bukannya disambut dengan bahasa Melayu. Mereka malah diajak bicara dengan bahasa Inggris. Kejadian itu pernah dialami sendiri oleh profesor dari Korea. Dia sudah bertanya dengan bahasa Indonesia, tapi tak ada yang bisa menjawabnya. Rupanya kejadian seperti itu amat sering. Bahkan kali ini yang memprotes adalah pemerintah Rusia dan Amerika. Mereka sudah kirim diplomat yang fasih berbahasa Indonesia atau Melayu. Nah, ketika di Kuala Lumpur, pejabat Malaysia malah mengajaknya bicara dengan bahasa Inggris. Dalam video berikut ini, juga terungkap betapa para profesor Malaysia sempat gembira. Mereka mengira bahwa Indonesia menyetujui usulan bahasa Melayu untuk dijadikan bahasa kedua ASEAN. Kita sendiri dalam kalangan rakyat dan pimpinan negara mesti menunjukkan kesetiaan dan pengamalan bahasa Melayu. Banyak teguran daripada rakan-rakan dari luar negara. Mereka cuba menggunakan bahasa Melayu tapi dilayan dalam bahasa Inggeris macam tu. Tetapi kami mendapat maklumat dan bahkan kiriman video dari kedutaan Rusia, kedutaan Perancis, kedutaan Amerika, bahkan Amerika saya tahu mereka memang ada jabatan yang melatih untuk bakal diplomat ke alam Melayu untuk menguasai bahasa Melayu, bahasa Indonesia. Jadi ini saya kira program mewajibkan kedutaan menguasai bahasa Melayu tentu bukan suatu langkah yang tepat kerana kita harus menghormati, tetapi dengan galakkan, dengan melaksanakan pewujudan atasye pendidikan dan kebudayaan yang ternyata juga berhasil seperti yang dilakukan oleh Indonesia, saya yakin program itu akan dapat menghimbau minat dan kecenderungan perwakilan dari luar negara yang berkhidmat di kedutaan mereka di sini. Ada beberapa segmen dalam simposium antarabangsa. Pertama, ucap utama. Ada satu ucap utama pada setiap hari, semalam, hari ini dan esok insyaAllah. Ada dua forum, malam semalam forum, dan pada hari akhir, 24 esok ada forum. Semuanya ada 15 sidang pleno yang membincangkan 15 subtema daripada tema induknya peranan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN dan bahasa antarabangsa. Ada 15 subtema yang dikupas oleh 60 orang pemakalah dan dicampur dengan panel forum semuanya 67 orang. 14 orang dari peringkat antarabangsa, 16 orang peringkat ASEAN dan hampir 40 daripada kalangan sarjana Malaysia. Alhamdulillah. Dan seperti yang disebut oleh Perdana Menteri dan juga Tan Sri Tan Sri, perkataan berhikmah iaitu dengan melalui perundingan. Saya kira sokongan awal Presiden Jokowi apabila Perdana Menteri menyebut soal itu di Jakarta, itu jelas ada sokongan. Yang dimaksud oleh Perdana Menteri tentulah bukan soal bahasa Melayu di Malaysia sahaja, bahasa Melayu supra yang pertama tadi bincangkan, supranasional, bahasa Melayu yang merentas batas geopolitik yang menurut sejarah memang asalnya satu. Sejak zaman Sriwijaya, itulah bahasa yang digunakan oleh seluruh rakyat alam Melayu. Demikian juga pada zaman Kesultanan. Tetapi dengan wujudnya entiti politik sudah selepas berpenjajahan, memang masing-masing negara dengan program pembinaan
negara, national building masing-masing, membina jati diri. Indonesia mengambil pendekatan mengistilahkan bahasa nasional sebagai bahasa Indonesia, tetapi diakui dalam rumusan Kongres Bahasa Indonesia akarnya ialah bahasa Melayu. Jadi ini memerlukan perlindungan. Akan hal negara-negara lain saya kira tidak begitu bermasalah kerana seperti yang Perdana Menteri 6 buah negara menggunakan bahasa-bahasa masing-masing. Tetapi segi jumlah penutur bahasa Melayu termasuk Indonesia, Brunei dan sebagainya mempunyai jumlah sekitar 300 juta, potensi yang cukup besar. Yang saya katakan tadi, satu dari resolusi utama simposium ini ialah untuk mengadakan perentetan satu siri wacana yang lebih khusus, spesifik menurut bidang dan menurut agensi. Dengan luar kita hendak merincikan apa yang dimaksudkan dan apa pengisian diplomasi, program diplomasi kebudayaan. Mesti dirincikan, tidak cukup dengan satu gagasan umum. Demikian juga dari segi Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Kesenian Negara, MOTEK, apa perancangan yang patut kita lakukan bagi mengisi program antarbangsaan. MITI, perdagangan antarabangsa juga perlu terlibat. Kementerian Komunikasi dan Media pasti sekali kerana media sangat berperanan besar dalam soal menghidupkan bahasa Melayu sebagai bahasa serantau ASEAN dan bahkan di peringkat negara. Begitu banyak hal yang terkadang terlalu sulit untuk dipahami. Para koruptor melambaikan tangan di layar televisi. Mungkin mereka bangga merasa dirinya tak tercela, atau jangan-jangan korupsi telah menjadi sebagai kisi-kisi dari sistem kerja. Berdahan kepalsuan, berdaun kecemasan, politik telah membiak menjadi hutang. Dan kita pun tersesat gagal mencari arah pulang. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video kami. Tetap semangat dan sehat. Sampai jumpa lagi.